Bienvenidos a todos, hoy día veremos derivadas. Sea la función f de x, calcular su derivada. Solución. Como podemos observar, esta función es una función compuesta. Podemos calcular su derivada aplicando la regla de la cadena o también podemos, antes de derivar esta función, escribirla de otra manera. Podremos aplicar la siguiente propiedad de logaritmo. Logaritmo de m por n en base b es igual al logaritmo de m en base b más logaritmo de n en base b, siendo n y m números positivos y la base un número positivo y diferente de 1. También recordemos que logaritmo de m sobre n en base b, esto es igual a logaritmo de m en base b menos logaritmo de n en base b. La función f de x es igual logaritmo natural de raíz cuadrada de x al cuadrado menos x a la quinta por coseno de 2 menos x al cuadrado menos el logaritmo natural de 7 menos x al cuadrado menos 2 veces x al cubo, todo eso elevado a la sexta. Como podemos observar, tenemos el logaritmo de un producto y el logaritmo de un producto es igual a la suma del logaritmo de cada uno de sus factores. F de x es igual a logaritmo natural de raíz cuadrada de x al cuadrado menos x a la quinta más logaritmo natural del coseno de 2 menos x al cuadrado menos logaritmo de n elevado a la alfa en base b, esto es igual a alfa veces el logaritmo de n en base b. N es igual a 6, baja la n por el logaritmo natural de 7 menos x al cuadrado menos 2 veces x al cubo. La raíz cuadrada de x cuadrado menos x a la quinta podemos escribirlo como x al cuadrado menos x a la quinta elevado a la 1 media. Ahora podemos aplicar la propiedad del sombrerito. En este caso el sombrerito es alfa. Y por acá tenemos que nuestro sombrerito es igual a 1 media. Y la función está escrita de otra manera. Ahora vamos a derivar esta función. Recordemos que la derivada de una constante por una función es igual a copiar la constante y derivar la función. Es la famosa regla lineal de las derivadas. La derivada del logaritmo natural de u es igual 1 sobre u por la derivada de la función interna. La derivada del coseno de u es igual menos seno de u por la derivada de la función interna. La derivada de u más b es igual a la suma de las derivadas, siendo u y b funciones derivables. Derivada de una constante es igual a 0. La derivada de x a la n es igual, baja la n por x elevado a la n menos 1. F' es igual. La derivada de una constante por una función, se copia la constante y se deriva la función. Ahora tenemos que calcular la derivada de esta función logarítmica. Eso es igual a 1 sobre u
que es igual a x cuadrado menos x a la quinta, por la derivada de la función interna. La derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas por la regla lineal de las derivadas. La derivada de x al cuadrado es 2x. La derivada de x a la quinta es baja la n por x elevado a la n menos 1. 5 menos 1 es igual a 4. Más la derivada de un logaritmo natural es igual a 1 sobre u, que es igual a coseno de 2 menos x al cuadrado, por la derivada de la función interna. La derivada del coseno de u es menos seno de u por la derivada de la función interna. La derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas por la regla lineal de las derivadas. Derivada de una constante es igual a 0 y derivada de una constante por una función se copia la constante, que es menos 1, por la derivada de la función, y la derivada de x a la n es igual baja la n, que es igual a 2, por x elevado a la n menos 1. 2 menos 1 es 1 y x a la 1 es x, menos derivada de una constante por una función. Se copia la constante y se deriva la función. Copio la constante, que es 6, por la derivada de la función. Y la derivada de esta función logarítmica es igual a 1 sobre u. U es igual a 7 menos x al cuadrado menos 2 veces x al cubo, por la derivada de la función interna. La derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas por la regla lineal, y la derivada de una constante es 0. La derivada de una constante por una función se copia la constante, que es menos 1, y se deriva la función. La derivada de x a la n es igual a baja la n por x elevado a la n menos 1. 2 menos 1 es 1 y x a la 1 es x, menos la derivada de una constante por una función. Se copia la constante, que es menos 2, baja la n, que es 3, y 3 por menos 2 es menos 6, por x elevado a la n menos 1. 3 menos 1 es 2. Multiplicando fracciones, multiplico numerador con numerador y denominador con denominador. Multiplicando fracciones, menos por menos es más. Y el orden de los factores no altera el producto. 2x lo colocamos adelante. Multiplicando fracciones, numerador con numerador, denominador con denominador, obtenemos menos por menos es más, menos por menos es más. Y tenemos la derivada de esta función. Cualquier comentario, cualquier sugerencia lo pueden hacer en la parte inferior de este video y con gusto les responderé. Que les vaya muy bien. Ahora les toca a ustedes.